Yo maté a Carlos con mis propias manos, aunque nadie lo sepa, y cada noche revivo el momento en que su cuello crujió bajo mis dedos temblorosos en aquel apartamento mugriento de Malasaña. Pensé que el amor era libertad, hasta que descubrí que era una jaula forjada por mentiras que yo mismo había soldado, una a una, para no perderlo. Y lo peor, si pudiera volver atrás, lo haría de nuevo, porque en este bucle de Madrid, donde las luces de neón parpadean como promesas rotas, solo yo veo la verdad que nos devoraba a los dos. Me llamo Francisco, y en las calles empedradas de este Madrid que nunca duerme, he aprendido que el amor no es un cuento de hadas con finales felices, sino un puñetazo en el estómago que te deja sin aire durante años. Tenía 28 cuando todo empezó a desmoronarse, pero para entenderlo hay que retroceder solo lo suficiente. Yo era el hijo perfecto de una familia de clase media en Chamberí, con un padre banquero que coleccionaba relojes suizos como si midieran su hombría, y una madre que horneaba torrijas los domingos mientras recitaba salmos sobre la pureza del matrimonio. Ellos me criaron para ser el pilar, el que no flaquea, el que hereda el apellido sin mancha. Pero yo llevaba una mancha invisible desde los 16, cuando besé por primera vez a un chico en el baño del instituto y sentí que el mundo se abría como una grieta en la acera de Gran Vía, excitante, pero lista para tragarme entero. Carlos irrumpió en mi vida como un torbellino de cerveza y risas falsas en una noche de verano del 2022, en una de esas fiestas improvisadas en un piso compartido de Lavapiés. Él era 2 años mayor, con esa arrogancia madrileña de quien ha crecido entre bares de mala muerte y sueños de actor frustrado. Pelo negro revuelto, ojos verdes que te miraban como si ya supieran tus secretos, y un cuerpo esculpido por horas en el gimnasio del barrio, no por vanidad, sino por necesidad. En esta ciudad, si no luces fuerte, te pisan, me dijo esa noche mientras me pasaba un cigarro liado a mano. Hablamos hasta el amanecer, sentados en el balcón con vistas a la M30 iluminada, y en algún momento sus dedos rozaron los míos. Fue eléctrico, prohibido. Al día siguiente, me desperté en su cama, con el olor a su colonia barata impregnado en las sábanas, y supe que estaba jodido. No porque fuera mi primer hombre, eso ya lo había probado en Abs Anónimas, borracho de gin tonics, sino porque con él sentí que por fin alguien me veía de verdad, no como el hijo obediente, sino como el Francisco que ardía por dentro. Pero el amor en Madrid no es romántico como en las películas de Almodóvar, es crudo, como el sol que quema las terrazas de Chueca a mediodía mientras los turistas buscan arcoíris y los locales esconden sus vergüenzas. Carlos y yo nos convertimos en un secreto bien guardado, citas robadas en parques a medianoche, besos en callejones oscuros de la Latina, sexo urgente contra las paredes de su estudio alquilado donde los vecinos golpeaban el tabique cada vez que gemíamos demasiado alto. Él trabajaba de camarero en un bar de Malasaña, sirviendo cañas a hipsters que fingían ser bohemios, y yo era el oficinista gris en una consultora de Sol, revisando balances que no me importaban mientras soñaba con su risa ronca al teléfono a las 3 de la mañana. Eres mi escape, Fran, me decía, y yo le creía, porque en sus brazos olvidaba el peso de las cenas familiares donde mi hermana menor, Ana, me pinchaba con preguntas sobre esa novia que nunca traes. Olvidaba las miradas de mi padre cuando leía noticias sobre esas marchas degeneradas en El Orgullo, y como mi madre cruzaba los dedos rezando por mi salvación. Sin embargo, el bucle empezó a cerrarse sutilmente, como las persianas de hierro de los comercios en siesta. Carlos tenía sus demonios, creció en un barrio obrero de Vallecas, con un padre alcohólico que lo golpeaba por ser maricón, palabras que él repetía en voz baja, como un mantre roto, después de hacer el amor. Decía que por eso necesitaba equilibrar las cosas, y yo, idiota enamorado, asentía sin preguntar qué significaba eso. Al principio eran detalles, un mensaje borrado a las 2 de la mañana de una tal Laura, excusas sobre turnos extras en el bar que olían a perfume barato. Yo lo confrontaba en susurros, en la cocina de su piso mientras el tráfico de Fuencarral rugía abajo, y él se reía, me besaba el cuello y murmuraba, eres paranoico, amor. Solo tú y yo contra el mundo. Y yo cedía, porque ceder era amar, ¿no? En Madrid, donde los metros se llenan de cuerpos anónimos que rozan sin tocar, aprender a ignorar las grietas es una supervivencia. La densa niebla de la rutina nos envolvió pronto. Compartíamos facturas, pero no sueños. Él fumaba en el balcón mientras yo lavaba platos, y en esas pausas silenciosas, sentía el vacío crecer como la brecha entre los edificios de Huertas. Mi familia notaba algo, mi madre me llamaba más, preguntando por qué estaba tan delgado, tan ausente, pero yo desviaba con mentiras piadosas sobre estrés laboral. Carlos, por su parte, se volvía más distante, noches enteras en el bar, regresando con el aliento a tabaco y algo más que no podía nombrar.
Una vez lo pillé revisando perfiles en Grindr, riendo nervioso, solo miro, Fran, para no oxidarme. Me dolió como un navajazo, pero lo besé en cambio, porque el dolor era preferible al vacío de perderlo. En esas semanas, Madrid se convirtió en mi cárcel disfrazada de libertad, caminaba por el Retiro fingiendo ser un tipo normal, pero cada pareja heterosexual que se tomaba de la mano me recordaba lo que no teníamos. Y en casa, el espejo del baño me devolvía un rostro que ya no reconocía, ojeras como surcos en la tierra seca de la Mancha, labios agrietados por morderme la lengua demasiado tiempo. La presión se acumulaba como el humo en un bar abarrotado de la movida. Carlos empezó a llegar tarde, con excusas que se deshilachaban como camisas baratas de Primark, un cliente pesado, el metro averiado. Yo lo esperaba en el sofá, con una cerveza tibia en la mano, contando las grietas en el techo mientras el reloj de la cocina tic-tacaba como un verdugo. Una noche, después de una discusión sorda, él gritando que yo era un control freak de Chamberí, y yo susurrando que solo quería ser suficiente, se fue dando un portazo y no volvió hasta el amanecer. Lo encontré dormido en el suelo del salón, con el teléfono en la mano y una notificación parpadeante, un mensaje de Alex-87 con un emoji de fuego. No lo leí, no hacía falta. Me senté a su lado, escuchando su respiración ronca, y por primera vez odié el amor que me había atado a él. Pero el odio no era limpio, era un nudo en el estómago, una rabia sorda que me hacía apretar los puños hasta que las uñas se clavaban en las palmas. Al día siguiente, fingimos normalidad, café en la plaza de Callao, un beso robado bajo el reloj de la Puerta del Sol. Pero el bucle ya estaba en marcha, repitiéndose en cada mirada esquiva, en cada silencio que se extendía como la niebla del Manzanares en invierno. Y entonces, la humillación se volvió ritual. En las cenas familiares, mi padre me presionaba con noticias sobre una prima lejana que se casaba, lanzando indirectas como dardos, ¿y tú, Fran? ¿Cuándo nos das nietos? Carlos, cuando venía, fingiendo ser el amigo del trabajo, se reía demasiado alto, bebiendo vino tinto hasta enrojecer, y yo tragaba saliva, sintiendo su rodilla rozar la mía bajo la mesa como una promesa traidora. Una vez, en Navidad, mi hermana Ana me acorraló en la cocina mientras pelaba gambas. Sé que hay alguien, pero ¿por qué lo escondes? Es porque es diferente. Su voz era suave, pero cortante como el cuchillo en su mano, y yo mentí, diciendo que era complicado, que el trabajo. Todo. Esa noche, en el baño de invitados, lloré por primera vez en años, el agua del grifo ahogando los sollozos, mientras Carlos roncaba en el sofá. Él no lo sabía, nunca lo supo. Yo cargaba solo el peso, sacrificándome en el altar de su comodidad, porque si lo perdía, ¿qué me quedaba? Un vacío más grande que las obras eternas del metro de Madrid. Las heridas se infectaban en silencio. Carlos empezó a coquetear abiertamente en el bar, lo oía en sus historias, risas con clientes habituales, que duraban hasta el cierre, y yo, en lugar de confrontar, me hundía más en el trabajo, revisando hojas de cálculo hasta que los números bailaban como fantasmas. Una tarde de lluvia, caminando por el Paseo del Prado, me topé con un grupo de activistas del orgullo repartiendo folletos, sé tú mismo, rompe el armario. Me detuve, la lluvia empapando el papel, y por un segundo imaginé gritándolo todo en la próxima cena familiar. Pero seguí caminando, porque el miedo era más fuerte que la rabia. En casa, Carlos me esperaba con una sonrisa perezosa y una botella de Rioja. Ven, amor, olvidemos la mierda del día. Y yo cedía, porque ceder era mi forma de amar, mi forma de sobrevivir en este bucle donde cada vuelta apretaba más la soga. El aire de Madrid se espesaba con el verano, y con él, la asfixia. Discutíamos por tonterías, el dinero que él gastaba en cervezas, las noches que yo pasaba solo mirando series en Netflix, pero debajo bullía lo real, su infidelidad creciente, mi silencio cómplice. Una semana, desapareció 2 días enteros, volvió con moretones en el cuello que juró eran de una caída en el bar. Yo lo creí, o quise creerlo, porque la alternativa era peor, imaginarlo en brazos de otro, riendo como reía conmigo al principio. Me convertí en un fantasma en mi propia vida, sonriendo a los colegas en la oficina, contestando mensajes de mi madre con emojis de corazones, mientras por dentro me pudría. Eres demasiado bueno para mí, Fran, me dijo una noche, besándome la frente como a un niño. Y yo quise gritarle que sí, que lo era, que merecía más que migajas de afecto envueltas en mentiras. Pero tragué las palabras, como siempre, y el bucle giró otra vez.
hasta que el turning point llegó como un trueno en cielo despejado, en una noche de septiembre del 2023, cuando el calor residual de agosto aún pegaba las sábanas a la piel. Había salido temprano del trabajo, con una botella de vino y la esperanza tonta de una cena romántica en el balcón, mirando las luces de la sierra. Pero al abrir la puerta del piso en Malasaña, el mundo se fracturó. Voces ahogadas desde el dormitorio, la de Carlos, jadeante, mezclada con otra masculina, grave y desconocida. Me quedé paralizado en el umbral, el corazón martilleando como el tráfico de Alonso Martínez abajo. Empujé la puerta con lentitud, como en una pesadilla donde sabes el final pero no puedes detenerte. Allí estaba, Carlos, desnudo sobre las sábanas revueltas, enredado con un tipo de pelo rubio y tatuajes en los brazos, el mismo Alex-87 del teléfono, ahora carne y hueso sudoroso. Se giraron, los ojos de Carlos abriéndose en pánico puro, pero ya era tarde. El vino se me resbaló de las manos, estallando en el suelo como mi mundo, rojo oscuro salpicando las baldosas, irónico como sangre. No grité. No pude. El shock me clavó al sitio, las piernas de plomo, mientras ellos se separaban torpemente, maldiciendo en voz baja. Fran, espera, es un error, balbuceó Carlos, cubriéndose con la sábana como un niño pillado en falta. El otro, Alex, lo supe después, se vistió a toda prisa, murmurando excusas sobre no saber que vivía alguien. Salió corriendo, la puerta principal azotando como un latigazo, y quedamos solos, yo de pie, temblando, y él arrodillado en la cama, con los ojos suplicantes que una vez me enamoraron. Por favor, amor, fue una tontería. Tú eres el único. Sus palabras rebotaban en mí como ecos huecos, pero el dolor ya había hincado sus garras, un vacío que se expandía desde el pecho hasta los dedos, dejando todo entumecido. Me senté en el borde de la cama, no por perdón, sino por agotamiento, las lágrimas vinieron después, silenciosas, rodando por mis mejillas mientras él intentaba abrazarme. Lo aparté con gentileza, porque el odio aún no había cristalizado, solo quedaba la fractura, el silencio ensordecedor de un corazón roto en dos. Esa noche no dormimos. Él habló sin parar, promesas de cambio, juramentos sobre terapia, planes de mudarnos a Barcelona para empezar de cero, pero yo ya no escuchaba. Mi mente giraba en loops, recuerdos de besos en el Retiro, risas en terrazas de la Latina, ahora teñidos de veneno. Me levanté al amanecer, con el sol filtrándose por las persianas como una burla, y salí a caminar por Madrid sin rumbo. Las calles de Malasaña bullían de vida, cafés abriéndose, repartidores en bici zigzagueando, pero yo era un zombi, rozando paredes como para anclarme a la realidad. En la Plaza de España, me senté en un banco, mirando los Don Quijotes de cemento, y por primera vez admití la verdad que siempre supe: Carlos no me amaba, me usaba como escudo contra sus propios abismos. Y yo, por miedo al rechazo familiar, al escarnio social, había permitido que me devorara vivo. El dolor se volvió náusea, un vómito emocional que me dobló en el banco, ignorado por los turistas que posaban selfies. Regresé al piso al mediodía, con los ojos hinchados y la decisión tomada: no lo echaría, no aún. El bucle necesitaba romperse desde dentro. Los días siguientes fueron un limbo gris, como el cielo plomizo sobre la casa de campo. Carlos intentaba redimirse con gestos desesperados, desayunos en la cama con churros de San Ginés, mensajes de te amo cada hora, incluso una cita sorpresa en el templo de Devot al atardecer, donde el Nilo artificial brillaba como promesas falsas. Yo participaba, mecánicamente, sonreía, besaba, follaba incluso, pero era como actuar en una obra donde el guión ya estaba escrito con tinta indeleble. Por dentro, el resentimiento crecía como hiedra en las fachadas de los edificios antiguos, cada caricia suya me recordaba las mentiras, cada lo siento era un eco de su traición. Empecé a mentirle a mi familia menos, contándoles problemas con un amigo en llamadas breves, y por las noches, solo en el baño, practicaba en el espejo lo que nunca había dicho: soy gay, y merezco ser feliz. Las palabras salían roncas, pero eran mías, por fin. El clímax no fue un estallido de gritos en la calle, ni una escena dramática bajo la lluvia de Atocha, fue sutil, como el clic de una cerradura que se abre después de años oxidada. Llegó una noche de octubre, con el viento del norte trayendo olor a castañas asadas desde el mercado de San Miguel. Habíamos cenado en silencio, paella recalentada de un tupper, y Carlos, borracho de Mau, se derrumbó en el sofá, confesando entre sollozos: no puedo dejar de hacerlo, Fran. Es como si algo en mí estuviera roto desde Vallecas.
Tú eres lo mejor que me ha pasado, pero no soy suficiente para ti. Sus palabras, en lugar de ablandarme, encendieron la chispa final. Me levanté, el plato aún en la mesa, y lo miré fijo, por primera vez sin el velo de la sumisión. No, Carlos. Tú no estás roto. Yo lo estoy, por haberte dejado romperme. La voz me salió firme, como si hubiera ensayado 1000 veces en sueños. Él parpadeó, confundido, y yo continué, las palabras fluyendo como un río desbordado. Te he dado todo, mi silencio, mi vergüenza, mi cuerpo como ofrenda, porque pensaba que el amor era sufrir en secreto. Pero ya no. No más bucles. No más mentiras. No hubo violencia, ni portazos, solo la verdad desnuda, colgando en el aire cargado del piso como el humo de un último cigarro. Le conté todo, las noches llorando en el baño, el miedo a mi familia, como su infidelidad me había convertido en un cascarón. Él intentó interrumpir, suplicando dame otra chance, pero yo levanté la mano, suave pero irrevocable, no es por ti, Carlos. Es por mí. He vivido en tu sombra demasiado tiempo. Me fui esa noche, con una mochila ligera y el corazón latiendo con una libertad aterradora. Caminé por las calles de Madrid hasta el amanecer, de Malasaña a Sol, rozando el Palacio Real, sintiendo el pulso de la ciudad como el mío propio, caótico, vivo, sin cadenas. Al llegar a casa de mi hermana Ana, la única que sospechaba, colapsé en su sofá, y entre lágrimas le confesé, soy gay, y acabo de dejar al hombre que amaba. Ella me abrazó sin preguntas, y en ese abrazo, el mundo dejó de girar en círculos. La resaca del clímax fue un bálsamo amargo, como el café solo en una terraza de la Latina después de una noche larga. Carlos pagó su precio en soledad, semanas de mensajes desesperados que ignoré, luego silencio, y rumores que me llegaron por amigos comunes. Había dejado el bar, se había mudado a un piso compartido en Usera, bebiendo más de lo saludable, persiguiendo sombras de lo que fuimos. No sentí venganza, solo una tristeza distante, como ver llover desde una ventana cerrada. Él vivía en su IHN, atado al bucle que yo había roto, y eso era castigo suficiente, saber que la verdad que él ignoraba ahora me liberaba a mí. Por mi parte, la curación fue lenta, como el tráfico en la Castellana un lunes por la mañana. Volví a mi apartamento en Chamberí, redecorándolo con plantas y libros sobre identidad queer que compré en una librería de Chueca. Mi familia. Bueno, la bomba explotó en una cena de domingo, cuando solté la verdad sobre la mesa, entre el cocido y el flan. Mi padre se atragantó con el vino, mi madre se santiguó, pero Ana mediaba, y al final, no hubo desheredación ni portazos, solo un silencio incómodo que se disipó con el tiempo. Te queremos, hijo, pero esto. Danos tiempo, dijo mi padre, y yo asentí, porque el amor familiar no es perfecto, pero es real. Empecé terapia en un centro LTI de Lavapiés, donde aprendí que mi dolor no era debilidad, sino el precio de crecer en una ciudad que celebra el orgullo pero susurra juicios en las esquinas. Madrid se transformó bajo mis pies, ya no era una jaula, sino un lienzo. Salí con amigos nuevos en bares de Malasaña, besé a un chico de ojos castaños en el Pride sin mirar atrás, y por primera vez, caminé por Gran Vía sintiéndome entero. Carlos cruzó mi mente a ratos, un flash de su risa en el viento, pero ya no dolía, era un capítulo cerrado, una lección grabada en la piel. Y ahora, meses después, sentado en un banco del Retiro con un café en la mano, miro a las parejas pasar, hetero, queer, solas, y me pregunto, ¿cuántos bucles rompen antes de ver su verdad? La mía me salvó, pero la tuya. ¿La ves ya?